alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja 3 tarík, alhamdulillah, video gorá de añárar Baluhali 1, Kemp 10. Añárar muhtarom janab mastor Nur Muhammad sáb Ferampurur. Acá gorí zibá añárar hás gorí taháfizor añárar hefzohánar zimmadar komiti aijja 2-3 bosórottú bicí ór báiyor matahátor modde soledde, zetúnor ziyán zorurot lage yíanoré fura gorédde éçe bútore. Acá gorí ze honókkán ciz añáráttu aijja 3-4 bosórottú honóggua maincóttu baáttu luwa no foré. Tei báiye incállah hás gorí noloibálla icára yíanolla bóliyeré añára honókkán zagattú incállah noloi. Aijja zekkán añárar taháfiz sánor modde ze fuain cúain cómina fúnar, tarár programor modde alhamdulillah añárar taháfiz sán kissú toiyari goijjí de yíanolla bóliyeré báiyor ekkána daháibolla hoiyeré hás gorí añárar hefzohánaganor modde zibá niki Ferampurur mastor Nur Muhammad, tañír bafor nam óilde Sóiyod Husein, tañí asóli óilde Minga Dongor, zibá Ferampurur modorasar bor jamiya modorasar komiti. Aijja bibinno zagar modde endilla kempor modde gorib guruba maa boin ende duk fadde endilla biyaram loi, yar fore zaiyeré kempot aijja añárar yián loi ettó soman hattán foijjonto hefzohána modorasa saladde éçe bútottún. Te acá gorí hár oktor modde báiye kodome kodome nizor mozlum maa boin endor sukor faní fúñsi loibolla, te yetim fuain ókkolor hóbora hóbor loibolla, ar añárar hefzohánaganor modde fuaindóre e tolottú boibolla karfet só, yar fore zaiyeré lait só, fen só, solar betari só, ehóno alhamdulillah ziín fuaindór fori, hosuwar, hánar ziín intezam ókkol asé, iíno báiye fura goijjé. Te acá gorí añáráttu zedún ziyán lager yían hoilé mottor báiye alhamdulillah ehón ehón sáñte sáñte bóri di. Ar honóggua manúicottú loi dedde eéno no, nizor zaátottú loiyeré dedde. Etebare hás gorí aijja bibinno báiye ende báiyor hañsé kil okal ókkol gorér. Allah taala taráre endilla hás gorí sóhi buzíbolla báiyor honókkán moksúd nái. Sirif liwajhillah din Islamor kene hefazot goijjum, din Islamor kene bulond goijjum. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Hásatan hás gorí añárar muhtarom janab mastor Nur Muhammad, acá gorír añárar muhtarom bái, Allah taala báiyor ehsane añára kiyamot foijjonto fúñsi no faijjum, añára ze yetim fuain ókkolor hóbora hóbor lor. Te ehón alhamdulillah hás gorí añára ze cóminagan aidda háilla, Allah zodi háiyate basai raké dóile aidda háilla házinna cúru óibo deri ziya. Te onor hañsé incállah añára ekkána saibólla hoiyeré. Báiyor hás gorí zibá fua asé Muhammad Aiman, tañír maa baf morhum. Ar zedún ekkána uccí bái undú mori giyói, tarálla bóli, isali sóabolla bóli hás gorí añárar hefzohánaganor modde báiyor matahátor modde soledde. Aijja 2-3 bosórottú bicí ór, alhamdulillah, ehóno zekkán añárar programor modde báiye ziyán lager yían, gusto bóli, fuaindór hossor bóli, fori bóli, iín beggún sompoinno báiye fura gorí diyé. Te alhamdulillah, hoói diya tunáreó bec gorí aró dóro 5000 lagedde, éçe 6000, 7000 ibá bóri dite dur asé de. Yar fore zaiyeré ar ibá zodi honíkkettú loito bóli añáráre ehón ehón sekenor bútore thiañ bóri di. Te acá gorí hás gorí mastor Nur Muhammad báiyor zedún bái ende alhamdulillah sóhi buzí, na sóhi buzí, endilla kil okal ókkol gorír, Allah taala yíanor beggúnoré sóhi buzíbolla. Aijja añárar taháfiz sánor zu bái alhamdulillah 2-3 bosórottú bicí ódde. Te macállah, karfet só iín beggún hás gorí báiyor fura goijjí diriya. وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah taala hás gorí mastor Nur Muhammad báiyoré háiyat ar sehétor modde borkot gorí douk. Allah mustokbolor modde endilla añárar zekkán program asé, e program manoré alhamdulillah sóhi mutafek gorí faribólla Allah beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí bicí bicí cúkuriya zibá mastor Nur Muhammad sáb asé. Aijja añára ezzone ezzone no dekónor foriyó, montor kolma hásiyóte báiye hásiyóte, alhamdulillah báiye e elakar o farar farar honókkán bec kam no goríyeré. Duniyar manúice gom hoibólla no, sirif liwajhillah duniyanottú zaga foribó de yíanor báfi, báiyor matahátor modde aijja soman hattán foijjonto modorasa hefzohána soledde. Ar yar age alhamdulillah notun manúic faraiyé de, taráre endilla maa boin endilla bicí bicí modot goijjé de yían asé. Te etebare hás gorí zibá bicí mastor Nur Muhammad hoddé bái hoddé ibá, Allah taala hás gorí bicí eklasor niyote modot gorí zade, taawun modot gorédde éçe bútore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.